Хакасиядағы чайаачылар туразы «Минің тӧреен тілім» литература марин национальнай паза территориальнай политика министерствозы хабазиинаң пизінҷі чылы иртірче. Чыл сай аның темалары алысча. Ирткен чылда араласчылар Хакас чирінің кип-чоохтарынаңар пасханнар. Пӱӱлгі марығ, тізең, хазна президенті чарлаан сӧбіре чылына чарыдылча. Ирткен чылларда и хакас тілінең, орыс тілінең полған тоғыстар полғаннар, чыл сай ӧӧн темазы алыстырчабыс, пӱӱл пістің ӧӧн тема, хайди тигі, ам пістің Россияда сӧбіре чылы, аннаңар ӧӧн темазы «Минің сӧбіренің кибірлері». Паза хайди кибірнеңер пасханнар пістің чайаачылар, пістің писательлер, я. И хайди олар амда, амғы писательлер хайди пасчалар. Республиканың кічіг паза улуғ чуртағҷыларына чайаачыларын ікі номинацияда сынап кӧрерге оңдай пирілче. Пастағызына хоости пазылған тоғыстар алылча, ікінҷізіне видео суурып ызыбызарға кирек. Халғанҷызында тема хоостыра сомнарнаң алай хоостарнаң тузаланарға чарир. Ӧӧн пӧгін пу марығның пістің тілін тилідерге, я, хайраллирға, марығда аралазарға чарир 7 частаң сығара, анаң даа улуғларға. Аннаңар кем пасча, улуғлар, я, паланаң хада пассыннар, ызыннар ол тоғыстарын, паза чииттер, и кем анаң улуғлар пасчалар тоже, но хайди тигі хорыхчалар ызарға, кӧртізерге. Аннаңар прайзын хығырчам пу марығда аралазарға. Марығ салтарларын хакас тілі кӱнінде чарлирлар. Чиңісчілерге алғыстастығ пічіктер, сыйыхтар паза сертификаттар читірілер. Литература марығлары кибелістер, чоохтар пасчатхан наадаң наа кізілер аттарын сығар килче. Кӧзідімге, ирткен чылда Асхыс аймааның чуртағҷызы Вероника Чертыкова чайаачы узын матлама кӧзіткен. Пу даа чылда наа кізілернің аттары сығыс килері тіп ізеніс пар. Надежда Боргоякова, Владислав Пустовойт, хабарларға.